Шупашкара 500 ҫул культурӑпа кану паркӗнче Пӗтӗм Раҫҫейри Пӗрле ӗҫлер акци пуҫланчӗ. Ырӑ пуҫарупа тӗп хулари ҫамрӑксем тухрӗҫ. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те хутшӑнчӗ. Пурте пӗрле пӗр вӑхӑтра, пӗр ҫӗрте пухӑнса, пӗр харӑс тӑрса, пӗр самантра вӑрмана ҫӳп-ҫапран тасатма тухни сайра тӗл пулать. Кунта шкул ачисем те, студентсем те. Мероприятие йӗркелекенсем кирлӗ хатӗрсемпе тивӗҫтерме те манман. Кашнине кӗреҫе, михӗ, перчетке. Халь кӗркуннехи кӑҫалхи ҫулта ӗнтӗ хулана юр ӳкиччен тасатса хӑварас тетпӗр. Тата йывӑҫсем лартса хӑварас тетпӗр, тӗмсем лартасшӑн. Пирӗн хула яланах таса пултӑр тетпӗр тата симӗс пултӑр тесе ӗнтӗ. Паянхи акци ӗнтӗ вӑл пирӗн пуҫланмалли акци пулчӗ ӗнтӗ. Парка ҫулсерен тасатсах тӑма тӑрӑшаҫҫӗ. Апла пулин те ҫӳп-ҫап пӗртте сахалланмасть. Ҫавӑнпа ҫуркунне те, кӗркунне те кунта тирпей-илем кӳме тивет. Кашни учреждение ӗҫлӗ лаптӑксем уйӑрса панӑ. Кашнин аллинче тулли михӗсем. Ҫӳп-ҫап пуҫтарнисӗр пуҫне пӗр уйӑх хушши санитари экологи акцийӗ те иртет. Вӑл вӑхӑтра симӗс ӳсен-тӑрансем лартӗҫ, скверсемпе парксене ҫӗнетӗҫ, кивӗ йывӑҫсенчен хӑтӑлӗҫ, хулари тата унӑн ҫумӗнчипе Атӑл леш енчи пухӑннӑ ҫӳп-ҫапа тасатӗҫ. Акцие вара пурте хутшӑнма пултараҫҫӗ. Алексей Иванов, Александр Петров, Республика.